Karbi Anglong ahempi lake Diphu rongsopi henlo. Bangso rongsopi Assam angkang pen kangthirnei arongsopi pu hokponsi nong-e sitame longponlo. Laso ateng langdam pulote rongsopi angkang kedo kethak pen danglok rongsopi kelutdam ahut Welcome to Diphu Town pu ketar adim along anta kepangthirji pen rongsopi nangkelut arat atum ketheklong kenangsot. Aphrangsi bangso atarvangthek langpon sinang. Bangso atarvangthek ketheklong pen angtan pen kevang atum aning karong abangke Diphu rongsopi letanglo pusi ning cheparongpon rintiji. Bonta lang-iktha bangso visual. Bangso keter ke-er kethu kehui a-visual lake angtan adet along kevarhup a-visual lapu kali. Bangso visual lake non hetjong nanglitum ketheklong Diphu pen Dhansiri kacheleng atovarpi along Welcome to Diphu Town pu atarpangthek along amat kevarhup kethu ke-ui adimlo. Nanglitum bangso visual kethek-ik long mate kelangchot amatsi angnim anghong mate kanemthu kanem-ui angnim avedet tahai. Bonta nanglitum tovar along an pale damlote kanemthu pen ajok adim amatsi arjaplun anta un-edet tahai. Ahok, Diphu rongsopi pen kilometer 3 4 Bithi Biri mate Panbari adung along kethu ke-ui asor kevar dam nang Diphu rongsopi arlo kedo-an aketer pen danglok Diphu Medical College and Hospital along keter ke-er pen danglok kethu ke-ui anta bangso adim alongsi vardam hup anpinlo. Bonta kethu ke-ui kevardam atum Diphu Dhansiri kacheleng atovarpi ari alongsi kevar aret ajok kaike amat bangso adim along abangke kanemthu kanem-ui angnim amatsi plut un-edetlo. Laso ajok arnivang tovar kacheleng arat atum abangke labangso adim an nanglelote angho chidip ponpe pulote keparji aphan anta ke-un-e lapusonsi dokoklo. Jongponme isi arongsopi arlo kedamji pulote Welcome to Diphu pu atarpangthek along pen amatsi pangthir pon-et nangji. Welcome to Diphu pu atarpangthek along kangthirjir ketheklong pen anta rongsopi arlo ko-ansi ingthir ma chini pon unji. Bonta jongsi rongsopi kelut kecheng along amatsi lapuson keter ke-er lapen kethu ke-ui angnim tokplung pulote rongsopi kangthir-o kali pusi chinipo. Jongponme Diphu rongsopi along kaike tangka kerung lapensi Greater Diphu Bazar Committee atum pen danglok Diphu Municipal Board atum bangso aphuthak kelang ardi kipidun kenangsot. Athe keter ke-er pen danglok kethu ke-ui kevardam atum abangke tovar akung along amatsi vardam aretlo. Laso pen ajok tebok terai kedo arat atum abangke okpran setame kaheno lapuson setame nangmandet tahai. Lasi KAAC kachari ponbom Team Karbi Anglong atum ahin pen setame methang party ong nangji pu matha chot chera kepangthir asai ahem setame ardi pipon asonte mesenji. News report, KTV News.